ajasote kachama ko shehenyu bi ajasote khwa be flangu ninyati hamatinin ntun tsako sipa henyu kwa unama sya thunya lukha thunya thu secho sikwa bi ntsi sikwa chi nga sengu iwo go kwa ni saji kanya malia bi yosa bi lutu kwa shitama choshiza de hwa mo lo iwa ite mukanya janu jate gu si iwa te beklama bekgoma malia bi yosite begalo gote arulo subuli bemate pajasu aji dujamu lialo golungai mi malinya bekhu chumya mate ini makwa kutasi dujanu tialo aru lo subunya mukwasudubuli iwate beglama libi pami paja muami mukani iwanya wusate midogoni shuguni bi ijialo amumkamanya wusayudo shudokwa bingalo nyanya koshiheni ngalo koshiheni ashibi shule hwangai wale hwangai benya soshija libi ishihu lama libi talo wusarenchinya rubi wutinilitini tikulitiko atengai migu diamate koshiheni kwa rotebe maglama ngalo nyanya mama malinya sipa yesu imama chingalo bama baidama te ipiama ngalo aspudu malinya sipa yesu jesu wusayi mama bibebala benya mama malinya sipa yesu te yugu sini la soti wali bi imama nono de tosini sipa yesu jesu te shovula hivula mami ngalo kulingama bunyi katoliku jisonya mama malinya sipa yesu imama ngalo bi kusonya tulubi maglama bematama ngalo sipa yesu imama ngama mama malite to mama chiro libi ninu nama sofu nama bemaglama ngalo usa chiro libi halu nama manga ninyu setu kwa bi rote bemaglama nya ro jini te tinili tinyu mula nama bi setu sini gomale matsu ro halu ama libi sipa yesu te jisini choshu nama rote maglama ngalo ninyu setu kwa bi rote duja nama bemaglama nya ro jini nya usa ne kwa tinili tinyu mula du jwala ro koru mama jini te ro alibi nube wusate mahalu subute sipa yesu jude be magala bi runye duja nama bi amya chiran chamate lomo watama ngalo malinya athengai mi sipa yesu abi saroti kodi wusate athengai mi domo shugama libi rongai mi baba jati sishema saroti kodi wusate athengai mi ronima kwa kutasin rojini de chinli tinni rumula nama bi setu sin wusali beta ma be khalibi soshu nama setu jilebi ajisote seg flangu na lokor glasu ajisote akhu shamwa